tere ilusat valentinipäeva hommikut. Ma täna teen sellise rahulikuma vlogi, ma teen teiega koos hommikul kohvi, kui sa seda hommikul vaatad ja siis ma räägin sulle ühest suurest elumuutusest, mis me plaanisime ette võtta, aga see jäi katki. Ehk siis me pidime kolima Itaaliasse vähemasti aastaks ja me päris palju tegime elumuudatusi selle ümber, aga see jäi meil katki ja siis sellest ma täna ka räägin, sest ma lubasin oma Instagramis, et ma räägin sellest pikemalt, et miks me ikkagi sinna ei läinud. Aga ma alustan sellest kohvi tegemisest. Me ei ole üldse kohvi inimesed, nii et kui sina oled kohvi inimene ja sa mõtled, et mis kuradi asi see on, mida me joome, siis me käime ühes teepoes ostmas kohvi ja me ostame nagu maitse kohvi ainult, sellepärast et see tavaline kohv on natuke mõru meie jaoks. Ja siis me avastasime viimati, et kui me võtame kuskilt kohvikust kohvi, siis me suudame ka juua seda ja vahe on ilmselt selles, et nad vahustavad seda piima seal. Nii et me ostsime ka eile piimavahustaja ja mul pole kunagi sükest asja olnud, nii et eks ma hakkan siis katsetama seda. Me esialgu kõige odavama, sellepärast et me ei tea ju ka, kas meile nagu see meeldima hakkab. Muidugi Ragnar võttis kohe kõige esimesena mingisuguse 34 € kohvi või selle piimavahustaja kannu ja ma pidasin seda natuke nagu ebamõistlikuks. Tuli välja, et meil ei ole patareisid, nii et me võtsime tööarvuti hiirte seest, võtsime 3 A-patareid korraks kasutusse, et me saaks piima vahustada. Tahel. Issand jumal, appi, kuidas see kinni käib? Appi. Kui see piim soojeneb, ma alustan oma story'ga, ehk siis miks me üldse Itaaliasse mõtlesime kolida. Meile tuli ka küsimus, et huvitav, et Itaalia on nagu noortele huvitav koht, sellepärast et see on rohkem selline nii-öelda keskealiste võib-olla unistuste sihtpaik, kuhu minna. Et tavaliselt nagu noored sinna ei lähe ja siis uuritigi meilt, et miks sellisesse sihtkohta, aga kuna me tahtsime nagu mingisugust elumuudatust, tahtsime välismaal elada mõnda aega, siis me hakkasime kaaluma erinevaid variante ja kuna Ragnaril oli nagu tol ajal seal palju koha peal füüsilist tööd, siis me mõtlesime, et see oleks nagu hea variant, kuhu minna. Ja mingi hetk siis ma otsustasingi, et ma jätan sellepärast oma kooli pooleli. Mulle ei meeldinud see niikuinii väga. Ehk siis see ei olnud nagu liiga suur ohverdus, aga ma tundsin ikkagi nagu mingeid süümepiinu, et ma oma nii-öelda haridustee pooleli jätan. Aga samas täna ma ei ole kordagi kahetsenud, et ma seda tegin, nii et see oli nagu hea otsus. Aga igatahes me hakkasime omale elamist otsima sinna, me hakkasime planeerima põhimõtteliselt kogu elu selle ümber, me ostsime mingid Ragnar ostis ühed väga kallid, minu arust väga kallid lamellrehvid, sellepärast et tuleb välja, et Leedust vist või Poolast väljaspool ei saa sõita naelik rehviga talvel. Ehk siis tegime juba selle ära. Ja koht, kuhu me siis tahtsime minna, oli Bergamo elama. Siis pange kõik tähele. Siia me varsti kolime. Tohutult ilus. Ma ei tea, kuidas, mis hinnaga, aga siia me peame saama. Ja me läksimegi sinna koha peale siis korterid vaatama, me väga palju juba broneerisime nagu online, nagu meil on need KV ja .p nagu sellised kohad, et me broneerisime väga palju nagu külastusi juba, aga siis enamikest kohtadest meile ei vastatud ja siis meil oli suht juba paar päeva oli nagu lennuni jäänud, kuni me olime ostnud lennupiletid selle jaoks, et siis minna nagu neid korterid koha peale ka vaatama, et päris nagu põrsas kotis ei üüri, kuna need summad olid ka nagu päris suured, mis me sinna nii-öelda alla ohverdama sest et pidime sellepärast, et itaallased küsivad päris palju ettemaksu ja me tahtsime nagu veenduda, et see korter on esiteks päriselt olemas, sest et meil on mõlemal tutvustes lugusid, kuidas korterit välismaal ei olegi olemas, kui nagu koha peal vaatamas ei käi. Ehk siis tahtsime selles veenduda ja tahtsime veenduda, et meile see korter päriselt ka sobib.
ja me läksime koha peale ja selleks ajaks, kui me olime koha peale jõudnud, oli meil ainult üks kokku lepitud siis nagu kohtumine siis korteri omanikuga, ühe korteri omanikuga. Vist ikkagi käisime, aga meile see ei meeldinud. Ideaalsed korterid kõik, mis meil oleks nagu väga sobinud nii hinna suuruse kui nagu välimuse poolest olid kõik selleks hetkeks juba välja üüritud, kui me sinna läksime. Ja meil oli nagu suhteliselt paanika olukord, sellepärast, et meil ei olnud väga kokku lepitud kohtumisi. Ei olnud väga üldse nagu variante, kuhu, mida vaatama minna. Meie reis oli vist ainult mingi 6 või 5 päeva seal Bergamus koha peal. Ehk siis kisus nagu kitsaks. Me hakkasime käima reaalselt mööda kinnisvara agentuure, millest enamus tegelesid müügiga. Itaalia keele oskus on meil siuke nagu pigem nagu kehva. Mina nagu räägin, aga mitte nagu professionaalsel tasandil, vaid pigem saan nagu lihtsalt selliseid lihtsamaid vestluseid pidada, ehk siis väga keeruline oli seal agentuurides koha peal ka, sellepärast, et mitte keegi ei rääginud inglise keelt. Viimasel päeval me leidsime korteri, mis meile sobis, me käisime seda vaatamas, me nägime omanikku me ei näinud, me nägime siis seda maaklerit ja maakleriga meil oli väga hea läbisaamine ja me saime nagu tundus, et saime nagu kokkuleppele ja me olime väga happy'd ja siis mõtlesime, et issand jumal, juba 2 nädala pärast me sõidame nagu siia ja juba elame siin. Teatasime enam-vähem kogule perele ka, me juba leidsime korteri ja siis järgmine päev tuli välja, et Itaalias päris niimoodi ei käi, et kui agentuur leiab nagu inimesed korterisse, siis et omanik sellega nõus on. Vist Eestis ka tegelikult niimoodi ei käi, ma täpselt ei tea seda, aga igatahes point on see, et lõpuks me seda korterit ei saanud, sellepärast et meile väideti, et omanik eelistab lihtsalt üksikut inimest sinna korterisse, kuigi kuulutuses oli nagu, et kahele inimesele ja paaridele. Ehk siis me saime aru, et tegelikult järjekordselt lihtsalt diskrimineeritakse meid meie rahvuse pärast, sest et itaallased arvavad, et me oleme nagu osa Venemaast ja kuidagi Venemaaga seotud ja nagu ühesõnaga meid koheldi väga nagu terroriste seal ja ei tahetud üldse nagu ühendust võtta ja tagasi helistada ja meil ei olnud nagu väga üldse võimalust. Ehk siis, kui me Itaaliast nagu tagasi hakkasime tulema ja lennujaama poole hakkasime liikuma, siis oli nagu see, et me ei tea, kas me saame selle korteri või ei saa seda korterit ja me väga lootsime ikkagi, et saame, aga ikkagi öeldi meile lõpuks, et ei saa. Ehk siis me olime Eestis ja me olime juba kõik asjad ka enam-vähem ära pakkinud. Et hakata nagu me pidime hakkama autoga Itaaliasse sõitma, ostsime isegi ühe auto nagu siukse boksi, kuhu oma asjad kõik sisse panna ja olime valmis nagu juba sõitma hakkama ja siis tuli välja, et meil ei ole kohta isegi kuhu minna. Mingi hetk oli plaan lihtsalt see, et hakkame lihtsalt Itaalia poole sõitma ja küll me koha leiame. Aga seal on nagu, miks me eelkõige ei saanud, on sellepärast, et me mõlemad oleme kodus töötajad ja oma ettevõtetega töötajad või noh, siis meil on oma ettevõtted mõlemal ja itaallastele see ei sobi, nad tahavad et sa esitaksid neile palgatšeki, mis on Itaalia palgatšekk esiteks ja teiseks see peab olema ka vähemalt 3 kuud kehtiv ja ühesõnaga väga nagu keeruline on üldse seal saada korterit isegi nagu nendel, kes seal koha peal elavad, rääkimata siis meist, kes ei räägi isegi keelt. Sinna lõpuks koha peale me ikkagi ei sõitnud, sest see tundus natukene riskantne ja ma ei tea, kõik see oli hakanud juba nii vastu meilt ka käima, et ma ei tahtnud lõpuks isegi minna sinna väga, sellepärast et meid ei võetud seal väga hästi vastu. Ja lihtsalt ei olnud siuke õige feeling ja siis see oli suht täpselt enne jõule ka ja mul oli tunne, et kogu see nagu eelmise aasta jõulud jäid tänu sellele suhteliselt vahele ka, sest et ma lihtsalt olin stressis ja muretsesin kogu aeg, et mis nüüd edasi saab, sest et me tegelikult pidime ju detsembri alguses juba olema ära kolinud nii-öelda. Ja siis üks õhtu ma lihtsalt ma olin diivani peal kodus ja mõtlesin, et ma ei tea, mida teha, et ma olen nagu, et me oleme kõik asjad nagu selle jaoks
elus nagu kinda ümber tõstnud juba, et ma jätsin selle kooli pooleli. Me ostsime autole need rehvid, me oleme oma asjad suhteliselt kokku pakkinud. Meil oli enda korterisse juba üüriline ka leitud, kindel üüriline, kes nagu meile väga sobis see üürnik. Ehk siis meil oli nagu see, et mida me teeme nagu. Et me ei tahtnud nagu sellest üürnikust ka loobuda. Ja siis ma panin endale jõulumuusika taustaks ja siis suures plaanis lihtsalt nutsin natuke. Ja siis ütlesin üks hetk, et tead, et ma ei jaksa minna, ma ei taha enam minna ja ma tahaks hoopis kolida kuhugi metsa lähedasse kohta. Ja siis me otsustasime, et seda me siis ka teeme, et me jäime praegu Eestisse, kolisime metsa lähedale ja saime ikkagi oma üürniku oma korterisse lasta. Ehk siis lõpptulemus on see, et me otsustasime, et hoopis reisime see aasta võimalikult palju ringi. See koli nagu praegu välismaale. See oli ühest otsast raske otsus, sellepärast, et me olime ju kõik ettevalmistused teinud, aga teisest küljest jälle nagu kergendav otsus, sest et tõesti enam ei jaksanud. Ma proovin nüüd seda piima maustada. Issand jumal. Võu. Nii nunnu. Kokkuvõttes siis jah, me ikkagi otsustasime mitte minna, sest et Itaalia ei tundunud ikkagi see päris meie koht. Plus otsustasime siis reisida ja ma ei tea, hetkel me oleme selle otsusega rahul. Praegu on mul isegi siuke tunne, et ma ei viitsi väga isegi reisida, sest me just alles käisime seal Hiina lähedal Hongkongis ja Macaus. Mul on selle kohta ka vlog muide. Ma ütleks, et kui ma oleks teadnud, kui raske on see Itaaliasse kolimise teekond, siis ma tegelikult isegi vist ei oleks seda ette võtnud. Mingil hetkel kõik julgustasid takka, et jaa, et nii tublid, et te ikka jamate ja teete ära ja ega see tegelikult ikkagi nii lihtne ei ole, sest et itaallased on nagu nad on teistmoodi inimesed ja nad ei ole nagu väga targad ka vist. Issand, seda piima on tõesti palju siin. Tänu sellele kolimisprotsessile me tühistasime veel oma MyFitnessi paketi, ehk siis me terve detsember ei käinud trennis, sellepärast et aega ka ei olnud, kuna me käisime seal igal pool ringi ja tegelesime nagu selle kolimisprotsessiga, just üritasime kodus trenni teha, siis see oli nii ebamugav. Siin uues kohas me alguses ka ei teinud endale jõusaali paketti ja me käisime nagu kodu ümber ringi ja siis me leidsime ühe välijõusaali, kus on muudetavate raskustega nagu masinad. Me tulime oma kodu kohta jalutama ja me leidsime välijõusaali ja ma pole kunagi midagi sükest näinud, et välijõusaalis saab raskuseid muuta ja siin saab nagu päriselt trenni teha isegi. Päris palju nagu masinaid on siin, et siin saab näiteks kükke teha, seal saab curlida, nagu biceps curl teha, siis ja siin saab nagu raskuseid ka muuta ülilihtsalt ka veel. Võtad siit kinni ja siis tõmbad ja see põhimõtteliselt toimib. Ühesõnaga ma ei tea väga palju füüsikast, see füüsikaga toimib kuidagi, aga siis siin saab nagu teha vaba raskusega või lihtsalt nagu ei saa raskuseid muuta, aga saab back extensionit teha või glute extensionit ja see on kõige pointlessim asi, sest et see on kõhulihastele ja seda ei ole mõtet teha, aga seal saab täitsa teha tricepsit ja siis siin on samamoodi saab nagu neid raskuseid reguleerida, saab rinnalihaseid teha, seal saab õlalihaseid teha ja kõige viimases ma ei tea, mis see on. See kõige viimane on õlalihased, vaata. Aga mis see on? Selja. Oota, ei, mis asja? Ja seal saab ka raskuseid muuta. Nagu üli hea asi. Üli nagu... Ma pole kunagi näinud, et raskuseid saab muuta välijõusaalis, nii et siia ma just tulen trenni tegema mingil hetkel.
ehk siis suvel on nagu täiega hea käia seal ja saab nagu täiesti normaalsete raskustega teha, et seal nagu kõige algajad minu arust seal väga ei saa teha, sest et seal on kõige madalamad nagu need kaalud vist 15 kilogrammi igal masinal ja mõne harjutusega lihtsalt naisterahvastel nagu see ei ole võib-olla hea raskus, millest alustada. Ja nüüd me tegime endale jõusaali paketiga lõpuks ära, nii et täna siis valentinipäeva puhul meil on nii romantiline valentinipäev, me teeme terve päev tööd ja siis õhtul lähme trenni. Ja siis õhtul vaatame Eesti Laulu. See ei olnud siuke vlog, see oli lihtsalt rääkisin lahti, et miks me sinna Itaaliasse ikkagi ei läinud ja ilmselt ka üldse ei lähe. Veebruar on ülikiiresti läinud, täna on juba täpselt poole veebruari peal ja täpselt 2 nädala pärast on veebruar läbi ja kuni veebruari lõpuni mul on veel selline huvitav asi nagu paaride pakett, mis on siis paaride toitumise pakett, kus saate ennast koos kaaslasega harida ja katsetada erinevaid põnevaid retsepte, seal on ka meeste lemmikute kategooria retseptid. Ehk siis ka kõige nõudlikumatele meestele on seal midagi huvitavat, head ja njamad. Ehk siis sa võid vaadata selle video descriptionist alt seda paaride paketti. Aga ma arvan, et näeme juba äkki 2 nädala pärast veebruari lõpus siis, kui veebruar on läbi, et ma üritan iga 2 nädala tagant ikkagi mingi vlogi või mingisuguse pika formaadi video panna. Tšau!